Ma tu sai che Gilbert non perde? Se facciamo chi si... Il primo che si muove è gay Non si muove... Facciamo due ore di live così, eh? Ok, allora facciamo così Proviamo a stare un minuto così E se non si muove ci muoviamo noi No, io non posso perdere, nemmeno io Dai, Gilbert! Ma che stai scrivendo? Pilbert Sti cazzo di zanzare Se lo fai in giallo, se non è lui Lo faccio uscire Ah, è mio fratello Aspetta, aspetta, aspetta È mio fratello Aspetta, non l'ho visto Aspetta, ti mette grande No, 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 tienimi così, tienimi così, Gilbert No, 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 no Devo chiederti solo una cosa, devo chiederti solo una cosa, Gilbert Poi me ne vado Sì, sì, aspetta, aspetta Gilbert, no, no, non mettermi in grande Che poi si sputtana tutto su Twitch Va bene così No, no, no Che ti puntano su Twitch? Che cazzo dici? No, no, non hai capito Che cazzo dici fra te? Gilbert, rispondi alla mia domanda, per favore Sì, sì, dimmi, dimmi tutto Dimmi Gilbert, English or Spanish? Che cazzo è questo parola? Che le genti mi chiedono tutte gioco Gilbert, English or Spanish? Il primo che si muove è gay Baby, you got something in your nose Sniffing that K, did you fill the hole? Hope you find peace for yourself New boyfriend, ain't gon' fill the void Do you even really like this track? Take away the drugs Would you fill the noise? More and more you try to run away You f*** yourself Do you feel the toy? Uh Looking for a p*** Cause I'm over boys Would you be my girlfriend, baby? Ooh, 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 ooh Something turned me up Smoking made me Cause I'm longing For something secure If you had to Stipe your shining For your lover Don't be Cazzo no! Sono gay! Cazzo mio padre Io sono tuo maestro, cazzo Io sono tuo maestro Cazzo! Gigi che sono tuo maestro Dillo! Gilbert, io lo sapevo che era impossibile Per perdere con te, cazzo Gilbert Carca fottana Ciao Gilbert, ti saluto Ciao, eh Ciao fratelli Salutamelo, salutamelo Ti saluta Manuccio Dov'è? È qua Oh che cazzo Oh che cazzo fai Manuccio? Che cazzo fai? Manuccio, quando ti prendo Ti metti un banana Un banana dentro il c***o, eh? No Quando vuoi Gilbert Io da te me lo faccio fare Va bene Sono incazzato Sono incazzato No, no, Gilbert Tranquillo No, no, no Perché? Perché sei incazzato Gilbert? Sì, sono incazzato E io e maestro Qui io, Manuccio Dobbiamo fare una riunione in Calabria Ma lui scappa sempre Eh, Manu Non scappi No, non è vero Non vi è venuto una volta Devi fare una riunione importante in tutta la Calabria Lui scappa sempre, cazzo Non è vero Complimenti Complimenti, Manu Bara sta di cazzo No, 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 no Di a Gilbert Di a Gilbert che sto valutando Quella cosa che mi ha detto Allora, Gilbert ha detto che non Manu ha detto che non ti vuole vedere Non è vero Non è vero Simone, dai Dai, Simone Di che sto valutando Sto valutando Ok Di che sto valutando Ha detto che sta cagando No, da Simone, dai Fai il serio Di che sto valutando Una banana per lui Eh, dai Minchia, povero Gilbert Manu, dai Adesso addirittura Dargli della merdina Mi sembra un po' Da, dai Si vole Si vole Dai Di che Manux è completamente Cioè, non so Probabilmente Gli hai fatto qualcosa, Gilbert? In privato Eh, è incazzato Cioè, Manux è incazzato Dai, dì Che sto valutando Quello che mi ha scritto in privato Sto valutando Ha detto che Che sta completamente impazzendo Per quello che l'ha scritto in privato Eh, boh, non so cosa gli hai scritto Diggi che sto valutando Sto valutando Le scelte Un banana per lui Un banana fresco Fresco, fresco Dai, Simone Che poi se la prende con me Dai Una parola per te, Manu Cosa rispondi? Una parola per rispondere? Quando vuole Fai schifo No, non è vero Dai, Simone Dai, Simone Dai, che Gilbert ci crede Gilbert ci crede Poi Che mica si rivede i VOD, Gilbert Ha da fare il giorno Dai, spiega Sto scherzando, Gilbert Ti vuole bene, Manu Ti vuole bene Anche lui lo sa Di che sto valutando Di che sto valutando Sto valutando Ha detto che sta valutando Sta valutando, Gilbert Eh, sorriso torna Grande Manuccio, ricordi tu Che abbiamo conquistato la Calabria Ha detto che conquistato la Calabria Abbiamo conquistato la Calabria Cazzo Esatto Io vedo Vede, vede, vede Ciao, Gilbert Sautone Ciao, ragazzi Ciao, Gilbert Buona live Ciao, ciao Che grande Ciao, ciao Grazie a tutti.